Dale Evans, bwysa welter. Dwi'n gryf. Dwi'n aggressive yn y ring. A dwi'n puncho yn galad. Fy ambition yw bod yn world champion. Dechreuodd Dale Evans ymarfer yn 9 oed pan aeth i 2 oed glwb bocsio lleol. Troedd yn broffesiynol yn 19 oed. Mae Dale yn taro'n galad. Ei steil o ydi bocsio ar y droed flaen a rhoi pwysar i wrthwynebwyr. Ond mae'r hogyn o Sir Gar yn teimlo fod yn gallu bocsio'n glyfar hefyd pan fo'r angen. Dechreuodd gydweithio efo'i hyfforddwr, Graham Brockway, ar ddechrau ei gyfnod yn yr ysgol uwchradd, dyn sy'n rhoi pwyslais ar bŵer a chryfder. Mae'r bocswyr ifanc hefyd yn gwneud y mwyaf o gysylltiadau Gary Lockett, un o gyn-focswyr Enzo Calzaghe, a chyn wrthwynebydd am bencampwriaeth y byd yn Atlantic City 5 mlynedd yn ôl. Yn gynharach yn y flwyddyn, cyrraeddodd Dale rownd derfynol twrnament Prize Fighter, cystadleuaeth fawr sy'n cael ei gweld drwy'r byd, ac eriodd o ddod i'r amlwg daeth yr unig ornest iddo golli hyd yn hyn yn erbyn Glenn Foot ar y noson honno, ond mae o'n ysu am ail gyfle yn fuan. Mae adran y pwysa welter yn un o'r adrannau mwyaf cystadleuol sy'n bodoli, ac enwau adnabyddus o sawl cyfandir yn cystadlu am y beltiau pencambwriaeth. Ond mae datblygu'n cymeryd dipyn o ymroddiad efo swydd arall llawn amser. Yeah, it makes me hungry knowing these boys, you know, they're full-time professionals and they don't have to work, they just full-time in the gym, which is where I want to be. Ond mae ochr feddwl i Dale Evans tu allan i'r sgwâr. Pan fo bocswyr eraill yn galw hynna'n yn Iron Mike Tyson neu yn Bernard the Executioner Hopkins, mae Dale wedi mabwysiadu'r hyn roedd ei fam yn ei alw o'n blentyn. When I turned professional, it was on the form. I had to fill in your nickname. I just couldn't think of anything. I thought, oh, big boy. It's definitely not come from the women anyway. So just my mum, just my mum.